tabweranso ndi uthenga wina wapadera kuchokera ku Crazy Buses. Mitengo ya basi zathu ili motere: kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre 15,000 kwacha, ndipo mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Ndipo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutha kugula tiketi ya basi pa Mpamba, Airtel Money, Ecobank, FDH Bank, Mo 626 komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp ku 0886 780 355. Katundu tumizani pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi Malawi. Obwande mukuli chani? Achimwene, ndakondwa kwambiri kuti lelonso ndapeza danga lokulembera ndi kalata. Inuyo achimwene anga okondeka kumangalande. Ndisaname ndimanyadira atu munthu une kuti kwathu kulinso ena ake amene ali kumangalande kunja. Ndikamayenda muchikumbeni monse muno, anthu amasirira ndikamawawuza kuti ife abale athu ali kunja kumangalande. Kwawo kwa mzungu wamaso ngati mabo. Osati munthu kumachona pa chimvano pomwepa apa mpaka na zaka. Ayi ndithu pompa pa Bwenge apa pa masitolopa. Basi munthu wokwa abuluzi ku Lilongwe basi ukachona mpaka na ana kumabadwa mpaka na osama kudziwa kwa abuluzi. Kuchona munthu suchonera pafupi, kumafunika kuchona kutali ngati mmene mudachitira inuyo achimwene. Komatu kankhani ndikanyamata mundilole kuti lelonso ndivulire kachipeya madolo aja a Crazy Buses. Makamaka lero ndikambeza Crazy Courier. Chonde katundu tikafuna kutumiza pa ulendo zimafunika kupatsa kampani zodalirika. Kwazulumika zisanu tsopano Crazy Courier yaoneka kuti napa nkhani zonyamula katundu kuchoka naye dera ili kupita naye dera lina ndiyodalirika kwa basi komanso ya makono. Kwathu kuno zochitika ndizi kuchitika zambiri ndithu, komanso zomachitika mwachangu. Posachedwa pa dziko lonse nali mu mdima wa ndiweyani. Musandifunse kuti ndiye ulendo uno chinachitika ndi chani. Ndimakumbukira ulendo wina wake adali nyani atakhala pa polo mpaka nakuzimitsa magetsi. Ulendo uno kuti munthu anachita kunyamula chisenga nachoni kha basi dziko lonse mdima bii kumangono na masokha ndi mano basi mkamwa. Sindikudziwa kuti kaya zinalizoona kaya enake akungofuna kupeza populumukira kaya, koma ndiye nkhani imene tawuzidwa kwa amene ananyamula pwitika mpaka nakachita chipongwe choterechi cholinga chidani chani sindikutha kumvetsabeyi. Kungotibe pena pake achimwene kwathu kuno changosanduka anthu amene pena pake dziko lathu silikulikondayi. Machitidwe athu a zinthu zimadzioneka ngati mwina mwake tangolibwerekera dzikoli, ndiye tikufuna tithane nalo tikamaliza tiwabweza eni ake aone kuti apanga nalo bwanji. Kaya munthu anachita kudula nthambo ndi chisenga kaya komweko ena akananyalanyaza ntchito, koma chinthu chimodzi chodziwika bwino lomwe kwambiri ndi choti mzipatalamo muli anthu amene miyoyo yawo pakadali pano ikuyendetsedwa ndi makina amagetsi. Chibwana chilichonse chochitika ndi magetsi ndi ngozi yayikulu kwa anthu ngati amenewa. Ntchito zikuluzikulu zofunikira kwambiri zimapezeka kuti zatsamira pa magetsi. Kusowera ndi magetsi chimakhala chibwana cha mchombolende. Komano pena pake ndimangoganizira kuti koma kodi zinthu zake zimayenda muno bwino, koma
ndimangolingalira ngati munthu amene sindinapondeku mkalasi mukudziwanso inuyo sikuti ndichite kubwerezayi koma maganizo anga anali oti ngati munthu mmodzi akhoza kungotenga chisenga nacho ndi pa nthambo the kuduliratu magetsi dziko lonse pamenepo ndiye kuti zathu zikuyenda koma pamene pasitili pa chiopsezo kuti ena akakhoza kutachita chipongwe chachikulu magetsi kuzima dziko lonse ndi zoopsa ati kuchitetezwa chimwene kodi anzathu adapita ku sukuluwo mainjiniyala sizikanatheka kupatutsa kuti nthambo izi zikupita kwakuti izinso zikupita kwakuti kuti munthu asamakire kuzimitsiratu dziko lonse ndi zoopsatu kwa basi kuchitetezo chathu khaya wotibeta ngasi umbuli wathu mkalasi sitinaponde mwina anzathu akudziwa kwambiri kutiposa ifeyo mufuna kudziwa zachani kodi zalipoti lakatangale timva koma nsabatayi zikukhala ngati zatha chimwene ndikudziwa mukumva zambiri inde komabe mwina tidikire ayi sizikukhudzana ndi zozima za magetsi nanu ukonda mabodza inu ayi palibe amene anamizire magetsi inu ufunsa chani kodi zoti kodi amene amakonda bwebweta pa masamba a mchezo za malipoti ku nthambi ya ziphuphu amagwira ntchito kuti kaya pamwene koma sikuti amagwira ntchito ku nthambi yothetsa ziphuphuyi nafenso mungani unomwe timangokhala odabwa achimwene kuti ntchito za kubungweri ena ake zisanawapeze madolata kwambiri m'masamba a mchezo amakhala azipeza kale kungoti kagwidwe ka ntchito aka nanenapo kale kuti mwanji wa amali tanthazake akuyenera mwina mwake kuwunikiranso anthu ena ake amapezeka kuti mauthenga ofunikira okhudzana nkhani zakatangale asanatuluke ndi kutuluka komwe kwa anthu ena ake amakhala kuti ali nawo kale ndi amachita kumanenelera ngati mpira hayi pano tikuona anthu akutuluka thukuta heyi komatu kwakhola ripoti yoyenera kupita kwa munthu wamkulu kuti iyeyo munthu wamkuluyo ayitulutse kwa anthu imapezeka kuti madolo ena ake ali nayo kale akumachita kunena kuti muliru auje komanso auje aja ine ndisanama chimwene magwidwe a ntchito oterewa ndosokoneza kwa basi nthawi ina ake timakumbukira rasi zakanembo sapesa ali pa udindo wa Antony Jere anadandaulaponso kumapezeka kuti kata zachinsinsi zoyenera kupita kwa ena ake zimapezeka zili pa masamba a mchezo anthu akuzikambirana iwonso zakanembo nkumadabwa kuti kodi zimenezi ndiye zikukhala bwanji koma ndiye zikuoneka ndithu kuti ena ake kwathu kuno ali mwayi kwambiri komanso mphamvu yomatha kulowa mzipinda zobisika m'bomamu ndi kupeza mauthenga anthu asanawafikire kaya chitetezo chathu chili bwino pamenepa kaya sizokha tukambazo za magetsizi kuzima dziko lonse zija zimenezi anthu ena ake ochepa chabe ali ndi mwayi wochita chilichonse kwathu kuno kachisokonezo ndithu mukati angapita ija achimwene ndidanenapo kuti kwathu kuno kuchitika zitukuko inde makosana a alliance akuoneka kuti asankha kuponya maso patali pa nkhani za chitukuko komanso mwina kusachedwa ndi kulankhula kuyankha anthu amene nthawi ina ake anangobadwa anamalalata basi komano ineyo bwantasa ndimangodandaula achimwene kuti chitukuko ndi chimenecho inde koma nchifukwa chani chakumweraku kumene kumatengedwa ngati kuchipinda kwa mbali yotsutsa ziluko zidayima zinalipo ntchito zina zake zimene mdala uja ankapanga zimene sizinali zopindulira iyeyoyi kapena mpingo wa mtambontambo koma ifeyo bwantasa akumudzi kodi tikasintha zinthu ndiye kuti basi zakale zija zonse tiziziponya pansi kuopa kuti mwina mwake tikamaliza makosana mtambontambo adzinena kuti hayi zimenezo angomalizitsa awawa tidaziyamba ndi ifeyo ife ayi timaonabe ndithu kuti anyamata a alliance inde kumweraku ankayenda cha uyo kuthawa anyamata akuvumbulutsa miyala komabe nthawi ino unali mwayi waukulu kuonetsa kuti iwo zosankhana zigawo alibeyi ndipo zitukuko zikhoza kufalikira ponseponse pano zikuoneka kuti zigawo ziwiri zokha basi ndi zimene zikulandira zitukuko kuchita kudzimbidwa ndi zitukuko kwawo kwa anyamata a mtambontambo kuno kuli zitukuko zina zimene zidayamba ndi ada zinali zabwinobwino kupitiriza sitioneka makapeyi msewu wa Blantyre bypass zinali zabwinobwino kupitiriza anthu adzawomba m'manja nyumba zogona asungwana msukulu zina za boma inali ntchito yabwino kwambiri madera ena ake asungwana amayenda mitunda italiitali ukapeza maphunziro kugonera pomwepo inali diru yabwino ndithu madera ngati Ligowe
m'malo moti msungwana adzesiya sukulu nkumakakwatiwa aphunzire ana asungwana. Komatu osayiwalanso sitediyamu yakumwanza eti. Anyata okwapatira mbala nthawi yolowa kuchipinda kwa mtambo inali imeneyi, koma ndi zitukuko osati chigawo chimodzimodzi koma zitukuko kaka. Aya mwachitika bwanji kodi? Ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Obwande. Kuda kunyasalande sunga mpenzi.